Villabre. Buen pase, buen pase. 9-5. 7-9. 10-9. 11-9. ¡Vamos, Villabres! ¡Vamos, Villabres! 9 igual. Dos. ¡Ya, Villabre! 24-20. retirada. Qué buena bola de ahí, qué buen remate. 11-3. 11-3.